Dios gracias, feliz gracias, ya estamos más tranquilas. Mi mamá se fue de viaje ayer a Mazatlán, un campamento, puros personas de la tercera edad con su grupo de baile del IMSS. Y bueno, como una tía mía era inspectora, pues la hermana de mi abuelita, de la mamá de mi mamá, pues le consiguió 4 plazas y mi mamá, bendito Dios, trabajaba en la mañana y en las tardes como maestra, aunque bueno, casi no la veíamos, sí nos hizo falta. Y pues ahorita está jubilada de 4 plazas y le pagan 13,000 pesos al mes y pues ella se administra y sale y viaja, así se relaja un poquito. Bueno, pues aquí está Ticua, mira, con unas hojitas escribiendo. Escribe, bebé, aquí. Le gusta escribir. Bueno, ya cenamos, ya estamos caminando, ya a bajar la cena, ya a dormirnos. Se nos hizo un poco tarde. Pero bueno, hoy fue día de lavar. Pero ya acabamos. Enséñale a papá cómo escribes. Enséñale a papá cómo escribes. ¿Cómo escribes? ¿Qué? Enséñale a papá cómo escribes. Toma. Toma. ¿Cómo escribes? Escribe aquí, mira. Hola. O. La. A ver, aquí. O. La. Tú escribe. Tú. Escribe. Qué bonito escribe. Muy bien. Qué bonito escribe. Mándale un besito a papá. Eso, dile te amo. Gracias. Sí. Gracias. A ver, ¿dónde está tu gatito? ¿Dónde está tu gatito? ¿Dónde está tu gatito? Aquí está, enséñale a papá tus orejitas de gatito. Aquí está el gatito, mira, aquí está el gatito. ¿Dónde está tu gatito? ¿Cómo le hace el perrito? ¿Cómo le hace el perrito? ¿Cómo le hace la lechuza? ¿Cómo le hace el pato? A ver, préstame este. ¿Cómo le hace el pato? ¿Cómo le hace el perro? Sí. ¿El gato? ¿El gato? ¿El gato? ¿El gatito? Eso. ¿Y cómo le hace? ¡Ah! ¡El pollo! Sí. A ver. Ay, aquí. ¿Y cómo le hace la gallina? Coco. Cuidado con ese lápiz, cuidado. Ven. Ven, vamos acá. Acá. Vente. Vente, mi bebé. Vente. Vamos. Caminar. Eso. Mira. Ay, qué bonito. Aunque nosotros sin festejar la Navidad, pero aquí acostumbran poner el arbolito. Hola. Cuidado con el árbol, cuidado. Cuidado porque ahí está el cable del... Cuidadito con el cable. Con el cable del... Espera un momento. Espera un momento. Un momento para ayudarte. A ver. ¿Abajo? A ver. Por acá, porque ahí está el cable. Por acá, porque ahí está el cable. A ver.
Cuidado porque ahí está el cable. Cuidado. Eso. Cuidado el arbolito. Cuidado, cuidado. Enséñale a papá el arbolito. Dile, mira las luces. Enséñale las luces, las esferas. Las esferas. Mira. El mono de nieve. Enséñaselo. Mono de nieve. Hola. Enséñaselo. Ajá, gracias. Gracias. Vente. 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 Agua, acá está tu agua. Ah, no, acá está en el cuarto. Vamos. Ya, acá. Espérame. Ay, a ver, déjame. Le doy su agua. Ahora aquí tenemos fruta. Su bote de agua. Y bueno, como hace mucho frío, pues tengo todo cubierto. Parece como casa de campaña, pero bueno. Mi corazón. Y es que bueno, están muy impermeables las paredes y se filtra mucho el aire. Ay, dile salud. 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 Eso. Gracias, mi amor. Gracias. Bueno, pues aquí reportándonos. Toma, agua. Toma mucha agua, mira, también como yo, como tú.